Zaka kindel mäng täna kogu meeskonna poolt. Jäid ilmselt rahule, sinult ka värav kirjas. Jah, oli. Teine oli siukse mängu. Tahtis mäng, on vaja võid. Ja siis meeskond tegi kõik asjad. Agressiivne rünnak kaitses väga hästi idee. Ja siis tuleb hea tulemus. Paide vastasena on üsna raske vastane. Jah, väga raske vastane. Viimane mäng, 1-1 mängis. Ja Paide on praegu väga hea meeskond. Mängis väga hästi rünnaku faasis. Viimane mäng võitis Kalju vastu. Ei ole lihtne mäng, aga meil oli võibolla parem. Viimane kodumäng tuleb meil siin nädala pärast Sillamäega. Mis sa sellest mängust mõtled? Täna puhkus. Homme alustab ettevalmis Sillamäega vastu mängis ja siis ma kutsub kõigile meie fanid, kes see aasta viimane mäng, väga tahtis mäng ja siis ootame hea mäng. Tulge staadionil. Muidugi. Argo, kohati üsna emotsionaalne, aga kindlalt meie taktikjupjal kulgenud mäng. Jah, absoluutselt täna töötas kogu see mäng meie nii-öelda taktikepi järgi ja selle plaani järgi, mida me olime selleks mängus seadnud. Et, võiks öelda, et suhteliselt perfektselt poisid täitsid meie plaani. Teisel poole ajal, kui Paide oodatult oma vana raske kahurväe sisse tõi, ehk et rähn ja sahavaiko sekkusid, siis hetkeks tundus, et see viis meid natukene rivist välja. Seal oli selline viieminutiline segaduse periood kastis, aga Paide seekord ära ei karistanud. Jah, selle tekis hetkeks sükkane segadus. Me tegime ka vahetusi ja korraks lõid rütmist välja see meid. Et, aga plaan oli samamoodi teine poolaeg, et tõmmata linnid koomale kaitses. Ja poiske tegid seda, et me ei saanud natukene tagant välja, kiirustasime selle palli mängimisega liiga kiiresti ettepoole. Me oleks tahtnud võibolla mängida laiusesse rohkem, hoida natuke rohkem palli ja kiirrünnakutega nõelata vastu, mis meil ka tegelikult teine poolaeg oli lugematu hünnik oli, mis me oleks pidanud tegelikult selle mängu juba enne ära otsustama. Särtsu ja särakat oli meestes täna tuntavalt rohkem kui kas või viimases mängus Kalju vastu karikas. Sellega oled rahul, kuidas mehed täna riidusruumist väljakule tulid? Absoluutselt. Ei ole ühtegi etteheidet ühelegi mängijale, kes olid väljakul, kes olid pingil, et kõik tegid oma töö perfektselt, et super töö. Markus Poom sai täna jälle minuteid. Noore poisi närv natukene vedas alt üks ühel olukorras, aga treeneri poolt tõenäoliselt kiidusõnad sinna poole. Noh, ütleme nii, et eks nii õpitakse sellistes mängudes, kus on vastane võibolla pressib, kus meil on kohustus nii-öelda võita, on ju, et nende see tuleb nagu kõik kasuks ja selle kohta õpitakse kõik, et okei. Okay. Järgmine mäng Sillamäel tuleb pidada ilma kertkamsit üsna kergelt tulnud kollane kaart oli see, kuidas me oma kapteni ja äärekaitsja asendame, et äärekaitsja meie kõige tugevam külg ei ole paraku vahetusmeeste mõttes. Ei ole, me saame hakkama sellega, et meil on piisavalt laiust ja meil on aega nädala aega siin harjutada oma järgmise käik, et kuidas me läheme Sillamäed murdma ja ma arvan, me saame hakkama sellega. Hästi Argo, liigatabelit sa vaatad ei vaata? No, ütleme nii, natuke ikka vaatan, on ju, et, aga noh, mis ma ikka vaatan ja teen mingid järelduse, kõik tuleb enda töö ära teha ja siis alles vaatame, et kus me lõpuks oleme, et siin on veel poole peal ja asi minna veel, et see ei muuda midagi, unetu tööd ainult endale juurde, kui liiga palju mõtlema hakata.